poczucie wolności, odcięcie od rzeczywistości. Myślisz po prostu o tym, że masz cel, do którego chcesz dopłynąć. Więc daje to chwilę takiego wytchnienia po prostu. Uwaga, idź Julka na dziób. Idź oddaj muring, nie? Dobra, chroń Julka burty. Bo musimy poczekać, bo Julka zamuliła. Co się stało? Nie odwiązała muringu, czyli takiej kotwicy, która jest na stałe w jeziorze zamontowana. Ogólnie manewry portowe uważam, że są jednym z najtrudniejszych elementów sztuki żeglarskiej. Trzeba działać dosyć szybko, jest dużo jednostek dookoła. No i można po prostu uszkodzić jachta, nie daj Boże czasem i siebie, albo innych. Nic prostszego. Znajdujemy się w Airwood Industry Centrum w Łodzi przy ulicy Puszkina 78. Airwood Industry Centrum jest spółką serwisową i świadczy usługi serwisowe generalnie dla energetyki, dla przemysłu. Ja tutaj zajmuję się badaniem spojeń, diagnostyką głównie części ciśnieniowych kotłów parowych, które wytwarzają parę. Później ta para jest przekazywana na turbiny i w ten sposób powstaje ciepło oraz energia elektryczna, która płynie do naszych domów. Realizujemy głównie badania nieniszczące, różnego rodzaju ekspertyzy techniczne. Stanowimy pewnego rodzaju nadzór. Generalnie sprawdzamy prace głównie spawalnicze, bo tutaj głównie skupiamy się na złączach spawanych. Tutaj mamy pracownię rentgenowską. Mamy tutaj takie pomieszczenie odpowiednio przygotowane, wyłożone ściany ołowiem z tynkiem barytobetonowym, w którym fizycznie te badania wykonujemy. Za pomocą lampy RT, która wytwarza promieniowanie jonizujące, prześwietlamy różnego rodzaju próbki, szukając jakichś nieciągłości, różnego typu wad. Te badania mają na celu potwierdzenie pewnej jakości wykonania tej pracy. Głównie jest to badanie spojń, tak jak już wcześniej Wam pokazywałem na próbce. No to tutaj wykonujemy te badania już na żywym obiekcie, na kotle parowym. Jest to nieregularna dosyć praca z tego względu, że mamy kilka oddziałów w Polsce, różne obiekty obsługujemy. I to bywa tak, że mogę być parę razy w miesiącu, mogę być, nie wiem, 2, 3, a czasem częściej. Zależy, co jest do wykonania. Dawaj szybciej. Okej. Julka, stawiamy foka. Fok to jest ten przedni żagiel, on jest zawinięty. Zaczęło się to 13 lat temu dokładnie. Szukaliśmy jakiegoś pomysłu, żeby razem pojechać na wakacje na jakiś obóz i wpadliśmy na pomysł, żeby był to obóz żeglarski. On zaczął jeździć na te obozy, no a wiadomo, jak brat, to ja też chcę. I też z ciekawości pojechałam na taki obóz i wtedy mi się to tak spodobało. Dobrze się współpracuje z siostrą? No, jak to z siostrą. Bywają łatwe i trudne momenty, ale raczej dobrze. Sam ją uczyłem, także powinna coś wiedzieć. A siostrze jak się współpracuje z bratem? Dobrze. Kiedy mam możliwość, to staram się pływać z siostrą przynajmniej raz w roku. No kiedyś było gorzej, wiadomo. Jak byliśmy młodsi, no to każdy chyba w życiu taki okres przeżywał trudniejszy w wieku powiedzmy 15-16 lat, ale może przez to żeglarstwo się trochę bardziej zintegrowaliśmy. Jesteś na środku jeziora i płyniesz sobie taką łódeczką. Frajdę po prostu to sprawia. Bardziej doświadczony żeglarz mi powiedział takie słowa, że jeżeli się wchodzi na łódkę, szczególnie z ludźmi, których się nie zna, to jakieś wszystkie swoje, nie wiem, różni są ludzie. No, trzeba swoje problemy po prostu zostawić przed wejściem na łódkę, żeby nie było sytuacji konfliktowych. No, trzeba się starać współpracować. Żeglarstwo ułatwia relacje między ludźmi, zawiązywanie kontaktów. No, przychodzi mi to, myślę, że z łatwością. Raczej nie miałem żadnych sytuacji konfliktowych w pracy. Wydaje mi się, że no jednak mamy jakiś cel w pracy, który chcemy razem osiągnąć i
To, że nie będziemy współpracować, będziemy się kłócić, no to nie pomaga, tak? Spokój, opanowanie, dobre nastawienie. Myślę, że to jest wystarczające.